Karom nili kaching honai karbing longrat. Kiram tang alamar jana long stami ilitum pregjam alama puthak Chethan bom bang bomlo. Ilitum news alama puthak stami, politics alama puthak stami, laben ke religion mate dhoroma puthak stami ilitum Chethan bom bang bomlo. Lason tak si nili kiram tang a video long hor kijunda puthak stami nili than ponlo. Lasi puthot comments long tulo bangso puthak than thapu Francis Teron pen. Arang li pulo sar hor kijun pen apiso kaching hon tek the alam than tha. Lapen ani pi atum ta amun pi apan celang selet aret atum do pik thanta sar lahai alam ta kalang lili tum pirte alam ke Chethan bom bang bom lo sitame lahai hin at sameli tum ke Chethan kenang sot athe hor punon addiction ason araki ason anke e og e pran phan kela ke hingno dakji iritum jong hele khi eda do sitame iritum hor addiction punon drugs addiction punon kapre addiction do pulotangte iritum akai kela ke misenji bangke a chance kompik English pen same ki pupondo addiction is a silent killer pu ahok hak da silent killer iritum bhan joy pen si e oge pran same nang phalang noji iritum e hel mate e oge pran sik hengno chotkali bangso kijun pen bangso addiction me iritum e mind iritum ke matha ja kong stame prekdak ji lason saktak si iritum a family long stame a khengno son wangpo iritum family pen same lam gache tonte kache bhong kache theng lai stame dopo Laben geli tum a features tame hengno doctor thek ele tum hor jong si ele tum addiction pa melo plutang de e kai ke hor ki jun ben si thi ipin lason da dodo lasi addiction hormu ke phere me addiction kupi lo plutang de ele tum kupine ason ke hengno dak ason ele tum cheo un edet ele tum chichini lo bangso a hormu ke e ok phana phalang no piglo lake kai pan hengno dak lo pu ele tum chini boy fit sitame ele tum Cheo un idet pulotang de lagi isi addiction lo. Iritum koson si araki ahormu kirim nunde lo. Kecing si ke iritum fun di ahor pen ke pujir pipen ning ceparong nunji apa iritum jundun pacapo. Pijo pen ke iritum kupilo bangso hormu awete dun idet need pucip mandet English pen need pusi pupulo. Bangso son jong si avelo pulotang te do tek the sang tek the la son lo. Ok an ke cho son kenang sot son si hor punon kapre kara kis na meche mande titi ajir kidingan bangke kijut si ke la si ritum araki mate hot drugs la haya sak or che mande titi elitum kopia thesi araki son kirim lo plutang te pregjam a thedo pig etum pirthe ke matha kisunga joine elitum hor jun deta thek jirpujir pipen same elitum charlie dundet la sonda dokokta thek la silitum jongsi lonely feeling dolo pena problem dolo plotang te iritum a chance do piglo la haya ki son kirim dunji phan ke plang pupilo kiduk pupilo osomar pupilo arleng ke the pupilo arleng ke sar pupilo bangso addiction ke madu phan stame unthek elitum matha thaiji ni university jun ke nili si hengno choji ke nang tum thangda nang rori ke thangda nang chupho phe ke pu matha data thek sitame bangso a family isi a family long mate edon a family long inu jong si hor ki jun plotang te lakado kawe hadak a members bangso a family long atum finance tame isi effect do arta kawe to mate osmatum hor ki jun apaya putu mangke aning ki oi kiduk la son stame do nane apu vedet atum stame do apai do chora tum stame do asomar do mangke nane dampo nane hor jun nampo apai bangke heming hong dingpo stame punat asopo bai konani si hor kangri city lai la sonda dodo laben ka dhega family to mangke punat ke apiso aso bangke heming hong prongpo laben ke apu bangke konani horjun po hadak si a koma mani tumpen alang tum horingri po hadak si ning cheparong po kangne ka Chethan lai po la punat bangke osomartum bhan aporoteng pen hem pali si hadak lo thanangji apai bangke pregjam asai do lai stame matha thede titi lapuna bangke apai la bangke asoma to bangke inghong prongpo apo bangke konane hor kijun totwok adhek tum bangke apiso tum same apenan ban phere nang set la penke apai po tum stame asoma ban phere nang set alang tum horjun pame po hemdam po apiso ban same ke theng ke chok thang alama wi same alampa the tappa the prupo theng chok la son same dodo la son thak si punat apai putu man same keche theng keche chok hor ingri po keche theng keche chok si same dodo la suppose ame thang somar mate ame thang penan aphan an same che pheri nang set a family tum same do la hor kijuna joine mate la ra ki ason kiri ma joine non aloma youth tum mangke mate non aloma riso jang tum mangke penang ana tum ke hor kiri matum same do pik
horde la pukali lo prejam ason kiri matum bangke apyong bad bom si thek pon long lage si society pan samay pa phidunji sai del youth akai hud mate riso e jang akai hud tum prejam a problem ka duko wi samay chetong tong la so joini si bangso problem ben chipa kom ji phan mate chipa jum ji phan alang itum jun po sitame ahok hake bangso a problem pen ke chipa jog ji kalilo alang itum an su se sia kailong problem chipi thurong bangso addiction a joine ke porhi na sitame papa prang non tek thelo tape prejam a sailong same pa prang non tek thelo alang li me thang o ka pranan se me che phalang no dak anan same dodo ko ane a talented aso martum bihegang ko ge thek pik lo charlie me pik alang li tum ko pilo aphinang thenang ding lo putel la hai nang rim lo plotang te alang li tum an same no hoklap titi bihegang ko ge chingki me pik apai apo alama arju pik sitame aphinang thenang ding lo la pen ke la hai nang rim lo plotang te la hai sumar phan apia po mar same che phere nang set laban ke reality bang ke lalo nono loma kai nali tum ko sondong te charne jongsi la hai rim dunde plotang te jirpi post ame asabu jumche da sonji neli la hai hin rimre nili jirpi stame do pigla pokali nili stame nili jirpo ave pre pure stame chok do stame jum pik nali tom lang tha lahai hor ki jun atum pulotang te alang tum ka jirpo same do pikji alang itum ka chichini che thek same do pikji lapen ke alang itum hor ki jun raba jirpo e kai ki same doji ahoklo hor jun jede atum bangke hor ki jun chi unangji araki kicho son chi unangji pokaningji ke joy ke same hala kijun vek kicho vek tumbang ke bangso hormu ben kichipa jog ji phansung pik sitame un e pubang ke kali addiction hormu ke strong pik lo sitame ilitum hope ilitum ningke the ilitum akai long ke mesen ji phan aning ki the lahai ilitum the mulang bangso pir the long nalitum langdam pa mero plotang de thek long ji pen tum ke araki pen kechu u tum same do pik arni si niniang bong ke che udat lapui kalilo por bang ke nangji laben ke hor kijun je tum alang li tum han support nangji mani bang jong si hor kijun do plo tang te li tum kipudun tot lapu bang ke kali de nangji koson si alang li tum han rap thek ji ma koson si bang so a hor pen pachi uthek ji ma la same li tum matha nangji e tum bor I pika phi sitame un ede lo plo tang de la ke kaprega lam no same li tum kijun je tum same li tum me thanga duty li tum chekrem nangji ilum ke tam ke theng ke chok lapu ke kali de nangji itum prejam di guidance ben alang itum han ke than pare Chethan Chemum hai ben sire tum same alang itum phan akimi anat same wanangji iritum addiction pam melo plutang te e kai ke positive mata akimi ason ke char che pinji sitame ilitum kijut kalilang iritum addicted tum same non araki rimbom tum same kijut lapukolilang towar dolang nili bangso a video ke selam lage horjun pachip chap tum hanle nili ka selam kali hala addicted hora bite rengun e ola tum phansi nili bangso a video bang ke selam posema isi alam Chethan sanili tum hala horjun pachip chap tum bang mathat haiji e asa wet ke kijun thang the boi oge pran pu bang solamang mathat haiji sitameli tum e oge pran phan ke hing no ke lage asa bole jun stame hala juno ateng lo posi research tum ben paklang pono kijut si nani tum phan real story mate a hokpet alam nali tum hanang than poning tum lake along ka pregnancy nili bang sotumu ke nam la pokori lo lake nili tum family ang bong matlo labang nili tum mahabar mate nili tum tebok terai amuni da lam lo inu da muni dolo alang li addicted lo sitame alang li hem arling ka be joine alang li phan arlo so pen no alang li sitame kroilo alang li arlo so no sitame kupi kusone alang li tumo somar bang abede lo amar sil ansu se alang li ning chipa oilo hor bangke juntu musilo alang li kai ke same ingri thamlo amar si oso bangke avidyalo apianta amar si kopila choma thake apiso bang same kanchilo la ansu se siang ko ning oithulo kai ke same alang li krep thor lo hor ki junsi stame apai potumang mathalo hola apiso kajui porsi la ansu se si non bangke horjun re lo bon la si alang li pan hor kijun pa komji hor kijun pa jumji aphan hor kijun pa komji aphan alang li pan puthot arlu sup en thupo pusi ka preg arlu suri pilo la penke alang li same kroela alang li tum chipa chorlo la det pen apista me alang li hor bangke alang li cheu ne de lo athe alang li pan ke araki ki bon tang bang hem keram tang apiso pen same ningkang samawe la pen non sitame la son pinaglo non same ningkang samawe lo same alang li isi hor kangri to mare horjun otum isi akiso long alang to ferita feripru
kat tap kat ingplong tap ingplong pru la son dodo alang li same la so kiso long lok lo phere tap phere pru lo ni li same lang dam lo alang li phere tap phere pru lo stame alang li pan hospital bang e pon pe stame IMC la pu lang bom lo api bang ke alang li bang so akiso pen ma me de lo api alam kar judlong bang la son lo alang li hor ke se kwa ne ani dolopu bang so hor ke se joini si alang li la so kiso bang ke mare la so ke phere tap ke theklong tap kiso bang ke do koklo la si hor addicted tumbang alang itu men jong si junje deadlo protang de lage side effect ki dovek alang itu pregjam akisu made pregjam akisu dokok titi sabe alang li bang alang li isi kopi ko sonne alang li decision and lo junje deadlo same la so problem bang ke dokok lo sitame api kopi ko sonne alang li phan ra hemsi langbom lo api ke me deadlo amar has so arni pen masi alang li hor bang ke totally junje deadlo alang li hor bang ke chijun tu the deadlo alang li amar si pijo non bangke non ke ban mi mate non che pachor mi arlo supen bangke non bangki si good news do elo alang li tum o so chopa thelo alang li pen non second ke ban apiso pen same o somar ka be adjuding ola same non bangke alang li tum mang bong sta me si birta mi sen ke klang ponlo alang li hot same non jun jelo la pengela punat alang li piso sta me dolo la pengge punat kong er same chopa thelo la sila so ni tum makai long dodo ili tum towar belobon kijulobon puson ke matha dodo sameli tum towar do sameli tum ningchirot kutbang donang chi neli junjelo neli la so hormu ki opu bang ili tum strong minded mate ili tum thir thip pen se ili tum decision mate ili tum emetha ma same lam chak chi pinang chi laben ke second comment do thlang alang li pulo hala mun pi penani pi kai ki same di chiun e alang li tum chememe la so aputhak same alang li thanpon thapu lai tum mo apor mesen lo te ili tum Chethan pona ili tum chinin lo kado ko be family long same la sona problem do amun pi pen ani pi chiun e aputhak ke ili tum benan family ke ili tum thek pon long ji ko pi pone alang li tum la son chemande diti ko pi pone alang li tum bang chememe diti la son do ase la son ma ke tum ke mesen ang theki kali lo tum hai an same chipakeng ponang po bang so video sabo boring o thai ji mate arjume me ason avide thai ji labe ke nili nani tum phanang ke than ben nani tum nili lam ke kro me la sonda kali det thai ji 7 lining thelo mane hor jun piga bang jong si bang so video lang lo protang te alang li tum ang bong pen inut bak jong si aning ke chirui dolo protang te mate araki son ben ke che o dolo protang te nili sabe ning sampar po ijursi nili nani tum man kachuding rijike lalo ejo mangso pirthe ke do alom sevet la sili tum lalom so ke do por hut stameli tum family pen ching hon seroi nangji etum esoma rumal same lang paminangji future kopi ko son malang itum same matha tekang paminangji sondak dak si iritum achor alang litum phan same tum ching hon paminangji alang litum stame ili long nang kidun ke isi ning ki thepen si iritum long nang dun lo made pin so long nang dun lo iltum bang la so a ho bang alang litum phan aning pathe nak ni de nangji alang litum phan same ning kang sam ning karong pinangji alang litum same pirthe ki duji alom savet episode tum samay pirthe ki duji alom savet ili tum samay pirthe ki duji alom savet lasi la alom savet ang bong ili tum lahin kaching hon thek ji phan penan so ang bong labene family ang bong ching hon thek pa meji phan ili tum kado ko samay bor ihu nangji e tum aprang si ke ili tum mate kaching si ke asabu kasik sak do kokda thek jong si penan so cheme me atum mang ke men ke penan so cheme ji phan ke sung pik samay pijo pen ili tum conversation ili tum edom penanso ke lamting ki Chethan wer nangji peni inki po thak the dat lahai same chok che asi main problem bang ke la lo edom penanso jong si lamting ki kilo protang te a phiong edom chelong ong po la so posi edom ajara lam me dostame lamang ke edom ki Chethan paminangji mane apenan bang jong si peni arjulo pota piso se me thak nangji la son tak thak lo apiso pini arjulo protang te apenan se me thak nangji nane lang peng nane thak the dat la son mai kari de nangji la si penan so ke chingki Chethan bang dolo protang te pijo pen ke keche angko sabu sung krung thai same pijo pen ke chemi sen po mate mo api bang ke penan so ching honji sitame joy chat po neri bang so video long lasi nali to matheng no ningje dam chot po nani ke chok che kele le do protang te nai tuma pakeng don bomon thot chitong thonang ka pre video long pregjam alam itum Chethan nani tum jong si subscribe ke lang protang te ka hon pe neli channel subscribe tha dobe thak me kardom